Hátt í 500 manns óskuðu eftir fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar í fyrra sem um 30% aukning milli ára. Allt að 100 fullnýta atvinnuleysisbótarétt sinn mánaðarlega hjá Vinnumálastofnun. Aldrei hafa fleiri verið í einangrun í fangelsinu á Hólmsheiði en nú. Ástæðan hve margir sæta gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á morðinu í Rauðagerði í Reykjavík. Sóttvarnalæknir hefur skilað nýju minnisblaði til ráðherra tilslakanir. 15 komufarþega í dag var ýmist með ógilt eða ekkert PCR-vottorð meðferðis. Svokölluð útilokunar menning færist í aukana, bæði hér heima og erlendis að mati doktors í félagsfræði. Dæmi sé uppsagnir og að heilu þáttaraðarnar séu lagðar niður eftir að netverjar vekja athygli óviðeigandi ummælum eða hegðun fólks. Landnámshænur verpa mun betur ef þær hlusta á bítlana, þetta samkvæmt niðurstöðum tilraunar tveggja grunnskólanema. Komið sæl. Allt að 100 fullnýta atvinnuleysisbótarétt sinn í hverju mánuði og falla þannig af atvinnuleysisskrá. Umsóknum fjárhagsaðstoð til Reykjavíkurborgar fjölgaði 30% í fyrra. Langtíma atvinnuleysi eykst mikið milli ára, enda var heildaratvinnuleysi hátt í 13% síðustu mánaðamót. Samkvæmt tölum frá Vinnumálastofnun hafa og yfir 100 manns á mánuði fullnýtt bótaréttinn síðustu 6 mánuði síðasta árs. Fyrri helming síðasta árs voru þeir 50 til 70 á mánuði. Samtals mistu 915 manns bótaréttin á síðasta ári. Vinnumálastofnun segir að fólk sem misti vinnuna fyrir COVID eigi erfiðara með að fá vinnu vegna ástandsins og því sé líklegra að það klári bótaréttin. 2 ár tekur að vinna sér inn fullan bótarétt að nýju. Flestir sem missa bótaréttin sækjum fjárhagsaðstoð sveitarfélagana. Það hefur aukist töluvert fjárhagsaðstoðarbeinum til okkar, 400-500 manns á síðasta ári eða tæplega 30%. Þannig að við finnum mjög mikið fyrir þessu. Fjárhagsaðstoð mishá milli sveitarfélaga. Í Reykjavík hún 100.000 krónum lægri en fullar atvinnuleysisbætur eða 207.000 krónur á mánuði. Þetta mikið áhyggjuefni og auðvitað allra verst fyrir fólki sjálft vegna þess að tekjurnar munu minnka. Það semst atvinnuleysisbætur hærri en fjárhagsaðstoð, þannig að þetta skiptir fólk gríðarlega miklu máli að geta haldið áfram á bótunum. Bæði sveitarfélögin og verkalýðshreyfingin hafa kallað eftir að atvinnuleysistímabilið sé lengt. Nú á fólk rétt á samfelldum atvinnuleysisbótum í 2,5 ár. Já, við erum að fara yfir þessi mál, bæði innan ráðuneytisins í samstarfi við Vinnumálastofnun en líka í samtali við sveitarfélögin, samband sveitarfélaga og við reiknum með því að kynna einhverjar aðgerðir en ég held að sé líka greiðilega mikilvægt að horfa til þess með hvaða hætti hægt að koma þessu fólki í virkni. Þannig að við erum að skoða með hvaða hætti gripið verður þarna inni með aðgerðum. Lögreglan rannsakar hvort morðið í Rauðagerði fyrir viku tengist deilu tveggja manna. Aldrei hafa fleiri verið í einangrun í fangelsinu á Hólmsheiði frá því að það var byggt og eru 18 einangrunarklefar nýttir undir þá sem eru í gæsluvarðhaldi vegna málsins. 9 manns sitja í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á morðinu og er hún afar umfangsmikil. Marggeir Sveinsson, aðstoðar yfirlögregluþjónn sem stýrir rannsókninni, segir að yfirheyrslu standi yfir og muni gera fram á kvöld og einnig sé verið að fara yfir fjölda gagna. Hann segir að eitt af því sem verið sé að skoða sé hvort máli tengist deilum tveggja manna, þar að segja morðingjans og hins látna, en einnig hver mögulegur hlutur hinna 8 sem í haldi geti verið. Lögreglan hefur sagt að hún telji sig vera með skotmanninn í haldi. Umfang málsins hefur ýmsar afleiðingar eins og þær að aldrei hafa verið fleiri í einangrun í einu í fangelsinu á Hólmsheiði eins og nú, að sögn Páll Vinkels fangelsismálastjóra. 9 einangrunarklefar fara undir þá sem eru í gæsluvarðhaldi vegna Rauðagerðismálsins en að því að þeir eru allir tengdir sama málinu hafi verið ákveðið að hafa auðan klefa alltaf á milli sem þýði að í raun færi 18 einangrunarklefar undir þá sem eru til rannsóknar í málinu. Þessu fylgir mikið annríki að sögn Páls og fjölga við þurr starfsfólki á vakt, en hann segir að bæði húsnæði og starfsfólkið hafi sannað gildi sitt. Páll segir að ekki hafi þó þurft að færa fanga á milli klefa vegna málsins og fleiri einangrunarklefar séu til taks ef á þurfi að halda. Þó Þóról Guðnason sóttvarnalæknir skilaði í dag minnisblaði til heilbrigðisráðherra tilslakanir á samkomutakmörkunum. Núgildandi takmarkanir gilda til 3. mars. 1 smitt greindist innanlands í gær og var viðkomandi í sóttkví. Ekkert smitt greindist á landamærunum samkvæmt bráðabirgðaniðurstöðum. 2 flugvélar frá Frankfurt og Lundunum komu til landsins í dag með tæplega 200 farþega. 12 þeirra voru ekki með PCR-vottorð smitleysi og 26 framvisuð ógildu eða of gömlu vottorði. Það þýðir að 1 af hverjum 5 fór ekki að nýju reglunum sem tóku gildi í fyrradag. Bretar stefnaði því að bólusetja alla fyrir júli í lok. Danir stefnaði því að klára bólusetningu mánuði fyrr. Íslendingar ganga ekki eins langt en stefnaði því að ná að minnstakosti að bólusetja 190.000 manns fyrir þann tíma. Margar þjóðir birta nú bólusetningadagatöl. Samkvæmt nýrri bólusetninga áætlun breskra stjórnvalda verður öllum fullorðnum boðið í bólusetningu fyrir lok júlímánaðar. Þegar hafa yfir 17 milljónir Breta fengið fyrsta skammt bóluefnis í Bretlandi og nærri 600.000 hafa fengið báða skammtana. We want to set out a roadmap which gives people guidance in terms of how we think we'll be able to do this. Bólusetning gengur vel í Danmörku. Heilbrigðisyfirvöld uppfæra bólusetningadagatalið reglulega. Á föstudaginn leita svona út. Byrja verður að bólusetja fólk á aldrinum 16 til 64 ára sem ekki í forgangshópum í maí og stemt að því að búið verða að bólusetja alla Dani eldri en 15 ára í júnílok eða 4,8 milljónir. Dagatalið með mörgum fyrirvörum. Öllum eldri en 15 ára hérlendis verður boðin bólusetning. Það eru 280.000 manns. Fyrsta útgáfa íslenska bólusetningadagatalsins frá því að föstudag sýnir ekki fjölda í hverjum bólusetningarhópi eins og gert í danska dagatalinu. Samkvæmt afhendingaáætlunum þeirra bóluefna sem þegar hafa fengið markaðsleyfi, þá gert ráð fyrir að hægt verða bólusetja samtals 190.000 manns fyrir júnílok. Ekki víst hvort átt við að allir þessir 190.000 hafi fengið seinni skammtinn þá. En það vona meira bóluefni fyrir mitt ár frá CureVac, Janssen og Novavax, en þau eru eftir að fá markaðsleyfi. Heilbrigðisráðuneytið gerir ráð fyrir skömmtum frá þessum framleiðendum í dagatali sínu. Áætlað að í forgangshópunum séu 167.500 manns. Bólusetningu fyrsta forgangshóps lokið en í honum eru 1.000 manns. Í næstu 4 forgangshópum eru tæplega 20.000 manns og bólusetning hafin og jafnvel lokið í þeim. Í næstu 4 hópum fólk 60 og eldra. Það eru samtals 72.000 manns og búið að bólusetja elsta hópinn. 54.000 manns eru með undirliggjandi sjúkdóma, kennarar og félagsþjónustu fólk 20.000 og 1.000 manns í erfiðri félags- og efnahagslegri stöðu. Allir aðrir 16 ára og eldri eru svo í síðasta hópnum. Ekki hægt að sjá á dagatalunum hvort næst að bólusetja meirihluta þjóðarinnar fyrir mitt ár en enn margt óljóst. Aðjúngt í félagsfræði segir að svokölluð útilokunar menning þar sem hópur fólks vekur athygli á ummælum eða hegðun sem þykir brjóta gegn samfélagslegum gildum færist í aukana. Rannsóknir á þessu fyrirbæri séu stutt á veg komnar og misjafnt hvort fræðimenn telji það jákvætt eða neikvætt. Þetta snýst um einhvers konar hópefli gegn einstaklingum, oft frægum einstaklingum. Þetta byrjar af einhverju afli í rauninu bara fyrir 10 árum síðan og þannig séð rannsóknir á þessu fyrirbæri skammt á veg komnar. Það að hlaðast upp en hugtakið sem slíkt ennþá mjög mikið á reiki. Arnar Eggert segir þetta vera að aukast bæði hér heima og erlendis. Tilfinningin 2-3 ár þar sem þetta svona alltaf að aukast að einhverju leyti og á þess ég nefniðu við erum komin með fleiri og fleiri dæmi þar sem það lokað fyrir einhverja þætti, fólk sagt upp, það koma harðorðar yfirlýsingar, það koma afsökunarbeiðnir. Þetta eitthvað sem maður sá ekki fyrir 10-15 ára síðan. Tökum nokkur dæmi þar sem þekktir einstaklingar hafa þurft að biðjast afsökunar eftir mikla gagnrýnu netverja. Það vakti mikla athygli þegar Chris Harrison steig til hliðar sem stjórnandi bandarísku raunveruleikaþáttanna The Bachelor í síðustu viku. Harrison hefur verið kynnir og stjórnandi 40 þáttaraða allt frá árinu 2002. Þar sem hópur fólks keppist hilli piparsveina eða meja. Hann komst í klípu nýverið eftir að hafa stigið inn í umræðu rasisma í tengslum við einn keppenda þáttana. Mörgum þótti Harrison sína fáfræði og tillitsleysi þegar hann varði keppandan. Spjallþáttastjórnandin Ellen DeGeneres flutti langa afsökunarbeiðinni í þætti sínum í september eftir fjölmargar ásakanir að hafa komið illa fram við undirmenn og samstarfsfólk. Kolleginnar Jimmy Fallon lenti á milli tannanna á netverjum þegar mynd frá árinu 2000 skaut upp kollinum þar sem hann lék grínistan Chris Rock, málaður svartur í framan, líkt og Ellen baðst hann afsökunar. Harry Potter. Einhver hafa kallað eftir því að J.K. Rowling, höfundur hinna vinsælu Harry Potter bóka, verði sniðgengin vegna skrifa á samfélagsmiðlum þar sem hún þótti gera lítið úr kynsegin og transfólki. Sumir fræðimenn líta á þetta neikvæðum augum, sumir jákvæðum augum, flestir einhver staðar þarna á milli, af því að þetta algjört jarðsprengjusvæði og það svo erfitt að segja eitthvað algilt þetta. Það neikvæða við þetta, ég bara hendi því út, að fólk hefur átt það til að fara offari og fólk líka komið dálítið á tærnar, það veit, má ég segja þetta og má ég segja hitt. Og fólk hefur talað að því þykir það bara mjög óþægilegt og allir orðnir einhvern veginn svona. Ýmislegt teljist þó jákvætt og nefnir Arnar Eggert MeToo og mál Bills Cosby, þar sem hópur kvenna hafi fengið ákveðin völd í krafti samfélagsmiðla. Þarna stígur hópur fram og segir, heyrðu, þessi hegðun bara ekki í boði lengur. Hann segir brýnt að taka inn í myndina að útilokunarmenning sé nýtt fyrirbæri og enn í þróun. Og ég veit reyndar ekki hvað verður þetta hugtak, hvort það sé algjörlega hræðilegt eða stórkostlega jákvætt eftir allt saman. Ungar konur úr tölvunarfræðideild og sálfræðideild Háskólans í Reykjavík hafa þróað í samstarfi við embætti ríkislögreglustjóra sýndar veruleika Dómsal. Hann mun nýtast þolendum kynferðisbrotamála þar sem þeir geta æft sig í að svara spurningum og mæta geranda, lögmönnum og dómurum. Dómsalurinn nákvæm eftirmynd af Dómsal í héraðsdómi Reykjavíkur. Rannsóknir hafa sýnt að þolendur eiga oft erfitt með að koma í réttarsal. Það veldur streitu og kvíða. Rannsóknir sýna líka að mikil streita hefur neikvæð áhrif á minni. Þannig að ef fólk í mjög miklu uppnámi þá það erfiðara með að segja frá því sem hefur gerst og svara spurningum. Og nú þarf að prufukera búnaðinn og óskaðir eftir sjálfboðaliðum. Við erum að leita fólki sem 18 ára og eldri og hefur orðið fyrir kynferðisofbeldi sjálft. Við vitum ekki betur en að þetta sé fyrsta rannsóknin í heiminum á þessu sviði. Þannig að við erum mjög spennt að sjá. Þegar á vinstri hönd réttargæslumaður, svo saksóknarinn, ritari og svo hægri hönd sakborningur og verjandi hans. Í framtíðinni væri alveg hægt að hugsa þetta miklu breiðar fyrir annars konar aðstæður, fyrir aðra hópa og svo framvegis. Við fórum niður í héraðsdómstól og tókum myndir til dæmis af borðinu og af stólunum til að fá réttu áferðina, réttu litina, tókum upp hljóðin til að hafa umhverfisljóð, þannig að við gerðum mjög mikla rannsóknarvinnu. Þeir sem þegar hafa tekið þátt í rannsókninni segja sýndarveruleikan mjög raunverulegan. Og maður mæla með þessu fyrir aðra og hefðu sjálfur viljað fá að prófa svona áður en að þeir fóru í réttarsal ef að þeir hefðu getað það. Við þurfum að fá fleiri þáttakendur til að geta sýnt skýrt fram á það. Sýndarveruleika Dómsalurinn var upphaflega lokaverkefni 3 kvenna í grunnnámi í tölvunarfræði. Eftir að við útskrifuðumst þá ákveðum við bara að við gætum ekki bara að setja þetta ofan í skúffu. Þetta bara það mikilvægt að hjálpa fólki að við ákveðum bara að halda áfram með þetta og stofna fyrirtæki sem heitir Statum og þá að halda áfram með að útbúa Dómsal í sýndarveruleika og þróan áfram. Víða hefur komist upp fólk nýlega sem svindlar sér fram fyrir forgangshópa í bólusetningaröðinni. Í flestum tilfellum eru það ráðamenn sem eiga sökin en þó ekki alltaf. Nýr heilbrigðisráðherra tók við embætti í Argentínu í gær. Forveri hennar hrökklaðist úr embætti þegar í ljós kom að vinir og vandamenn höfðu fengið bólusetningu og undan forgangshópum. Uppkomstum málið þegar þekktur blaðamaður sagðist að hafa fengið sprautu eftir að hafa einfallega óskað eftir því við heilbrigðisráðherrann. Periodistas, políticos, empresarios, lo que sea, es una inmoralidad. Yo mismo, que soy discapacitado y tengo 74 años, reconozco que van primero los médicos. Í Perú hefur komið á daginn að nærri 500 manns sem voru ekki á forgangslista fengu samt sem áður bólusetningu í leyni. Þeirra á meðal fyrrum forseti landsins og nokkrir fyrrverandi ráðherrar. En það eru ekki bara ráðamenn og fyrirmenni sem reyna að svindla sér fram fyrir forgangshópa. A couple of young ladies can dress up as grannies. To get vaccinated for the second time, so I don't know how they escaped the first time. Lögreglan rannsakar nú hvernig þeim tókst að fá fyrri sprautuna. Konurnar eru 34 og 44 ára og búa í Flórida, en þær fölsuðu persónuskilríki sín, klæddu sig í hanska og sett á sig hatta og gleraugu. Lögreglan var kölluð til þegar starfsfólk áttaði sig á dulargerfinu. You know what you have done? You've stolen a vaccine from somebody that needs it more than you. And now you're not going to get your second one. So that's a whole waste of time we just wasted here on this. And we're not even sure if they're going to press charges against you and take you to jail right now. The whole property around here, you're not allowed to be here no more. It's ridiculous that you're here right now. Langanesbyggð stefnir á að framkvæma og fjárfesta í innviðum fyrir 100 milljónir króna á næsta árum. Meðal verkefna eru dýpkun hafnarinnar á Þórshöfn, endurbætur á Íþrótahúsi sem og viðgerð á hafnagarði á Bakkafirði. Miklar framkvæmdir hafa staðið yfir við höfnina á Þórshöfn undanfarna mánuði. Nýlega var hafist handa við rúmlega 500 fermetra stækkun á fiskvinnslu Ísfélagsins. Þá er hafin vinna við dýpkun á höfninni. Sveitarstjórinn segir að miklar fjárfestingar séu framundan. Það er heilmikið í bígerð og heilmikið sem er að ljúka. Þú sérð hérna hafnardýpkunar pramman hérna fyrir aftan okkur hérna. Það er búið að vera núna síðan í fyrra vor og þessum framkvæmdum er að ljúka. Við ætlum að fara í framkvæmdir við Íþrótahúsið. Við þurfum því miður að eyða svona bilunni 300-400 milljónum í að laga það. En það er ekki bara á Þórshöfn þar sem staðir í stórræðum þessa dagana, því nú á að laga þennan hafnargarð hér á Bakkafirði sem fór illa í desember óveðrinu 2019. Svo erum við með betri Bakkafjörð og þar meðal annars erum við að klára útsýnistað og góða aðstöð fyrir ferðamenn að hafnartangunum Bakkafirði, þannig að hér er mikið að gerast. Jónas segir að þótt atvinnu ástand sé gott í sveitarfélaginu sé mikil þörf á frekari uppbyggingu til að sporna gegn viðvarandi fólksfækkun. Það er hallar aðeins undan fæti fyrir okkur hérna því miður, því hérna vantar okkur innviði, okkur vantar ljósleiðara hingað til þess að geta verið með nýsköpun á því sviði, nýtt okkur þá tækni sem hún býður því miður. Við erum frekar afskipt óneitanlega, pólitískt, efnaðarslega og landfræðilega náttúrulega í huga fólks. Tveir nemendur í hlíðarskóla ákváðu í samráði við náttúrufræðikennara sinn að gera tilraun til að fá úr því skorið hvort tónlist hefði áhrif á varp hjá landnámshænum. Einnig var skoðað hvort það skipti máli hvers konar tónlist væri í boði. Við þurftum bara hænur og tónlist og hátalara og við settum bara hátalaran í hansnakofan og spilaðum tónlist. Við gerðum þannig að það var engin tónlist í 2 daga. Svo spilaði Mozart í 2 daga og svo Beatlesana í 2 daga. Niðurstöðurnar, hvernig voru þær? Það var mikill munur á fyrstu 2 dögunum þar sem var engin tónlist, þá voru bara 5 egg komin og síðan þegar Mozart kom þá bættist við, voru það ekki 4 eða 3? Jú, 4 egg. Og síðan fyrir bílunni voru þá bættust við hegling fleira sem var... Samtals þá voru 13 egg á 2 dögum. Niðurstaðan er því afgerandi. Bílarnir bæta varp svo munar. Nánar verður fjallað þessa tilraun og sitthvað fleira í landanum hér á eftir. Örtröð var í blómabúðum víða í dag á konudaginn, enda mörgum mikið í mun að gleðja konurnar í lífi sínu. Konudagurinn markar upp af góu í gamla íslenska tímatalinu og hefur svo hefð skapast að karlar gefi konum blóm á þeim degi. Talið er svo hefð hafa orðið til miðjan 7. áratug síðustu aldar, samkvæmt Vísindavef Háskóla Íslands og sé komin frá blómasölum. Hefðin virðist lifa góðu lífi. Er búið að brjála að gera hjá okkur? Já, þú sér það. Það er eiginlega bara engin pása og hjálpa hvort komin. Og það eru kallmenn aðal viðskiptavinni? Já, aðal viðskiptavinni. Takk að ég kellaði fyrir. Góðan dag. Koma þér með ákveðnar hugmyndir eða láta þér ykkur eftir að velja blómvöndin? Já, sumir eru alveg ákveðni hvað þau vilja, en aðrir svona bara taka vendi sem við erum búin að vera að undirbúa og gera fyrirfram. Fyrirgeðu, ert þú að kaupa handa brúni eða kærustunni eitthvað fleis? Handa kærustunni, já. Og kaupir þú blómur reglulega? Já, svona við sérstökt til efni, já. En þú sleppar ekki konulegin? Nei, alls ekki. Hún tekur þér fagnandi vantarlega eins og vonandi alltaf? Já, ég ger ráð fyrir því. Ég nú bara, það bara í bakarísferða sko, hún veit ekki meira. Að gleður konuna, maður vil hafa hana góða. Þetta er glæsilegur vöndur? Já, þakka þér. Þú fær vantarlega blíða móttöku þegar þú kemur heim? Já, ég vona það. Þetta er einmitt handa konunni. Af því að það er konudagurinn? Nákvæmlega þegar konudagurinn. En kaupirðu blóm á öðrum dögum líka eða þarf konudaginn til? Það nú ekki venjan að keypt blóm á öðrum dögum en það kannski kemur til. En verður ekki tekið fagnandi þegar þú kemur heim? Jú, algjörlega. Ég ætla rétt að vona það. Varst þú að kaupa handa frónni? Já, ég helst mann eftir á þessu degi. Já, þú kaupir ekki blóm svona hverja helgi eða neitt svoleiðis? Nei, það er mistök að gera það ekki. Og það var veðri. Vindur verður víða vestlægur á landinu með úrkomu einkum vestan til, en á Suðausturlandi verður þurrt og gæti jafnvel sést til sólar. Hiti frá frostmarki upp í 60 yfir daginn. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem sér um þær í kvöld. Spennan var mikil á lokadegi heimsmeistaramótsins í skíðaskotfimi þegar keppt var í hópstarti í Pokljuka í Slóveníu í dag. Heimsmeistaramótinu í alpagreinum lauk einnig í Cortina á Ítalíu þegar keppt var í svíi karla. Serbinn Novak Djokovic vann sinn 18. risatitil í einliðaleik karla og opna ástrálska risamótinu í tennis. Og við heimsækjum pílukastarinn og stýrimanninn Pál Árna Pétursson sem meðal annars æfir pílu borði í togaranum Sturlu. Og eru kveðum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Hátt í 500 manns óskuðu eftir fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar í fyrra sem er 30% aukning milli ára. Alltaf 100 fullnýta atvinnuleysisbótarétt sinn mánaðarlega hjá Vinnumálastofnun. Aldrei hafa fleiri verið í einangrun í fangelsinu á Hólmsheiði en nú. Ástæðan er hve margir sæta gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á morðinu í Rauðagerði í Reykjavík. Sóttvarnalæknir hefur skilað 9 minnisblaði til ráðherra tilslakanir. 15 komufarþega í dag var ýmist með ógilt eða ekkert PCR-vottorð meðferðis. Svokölluð útilokunar menning færist í aukana bæði hér heima og erlendi saman til doktors í félagsfræði. Dæmi séu að uppsagnir og að heilu þættirnir séu lagðir niður eftir að netverjar vekja athygli á óviðeigandi ummælum eða hegðun fólks. Landnámshænur verpa mun betur ef þær hlusta á bílana samkvæmt niðurstöðum tilraunar 2 grunnskólanema. Þessum fréttatíma er þá lokið og það er komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir er í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má finna nýjustu fréttir á vefnum okkar Rú.is. En við segjum þetta gott að sinni og þökkum ykkur samfylgdina um helgina. Hafið það gott og verið sæl. Á Rúf í kvöld. Landinn er þáttur um lífið í landinu. Landinn ferðast og heitir fólk sem fæst við margt áhugavert og skemmtilegt. Hvað heldur þetta sé? Þetta er mjög óvenjulegur hlutur. Ég hef ekki séð svona bræðslupott fyrir. Mig grunar hver átti þetta. Í þáttunum fyrir alla muni eru íslensk saga og sagnir kannaðar í gegnum staði og muni sem tengjast sérstökum atburðum. Lítil þúfa eru 5 sögulegar myndir frá BBC sem segja sögur innflytjenda af karabískum uppruna í London á 8. áratugnum. Stelpan, mamman og djöflarnir er sænskt drama